Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Au endang munyi ku aku ngelama tu. Aku seagi-agi bisi peluang, bisi masa sigi tetap datai becherita merindang kita nungkun kelampu deruai laban enggai ke ruai kelalu lama enda petang. Tang enti kita meda aku tak nadai datai bisi pengawa kena tau enda digaga iya ke enggai nyadi ditinggal ke laban enti dileka. Utai nya enda entu ka nyadi din deh. Nya kebuah aku tu bisi maya kena datai nyadi ngambi ke kita nemu au maya pemisi anak sekula tu ila angka tak seminggu nya aku nadai ngenatai kediri becerita enti nadai datai meh kemalam laban siang hari. Nyau bisi pengawa ke digaga ke nama tu kira jauh ari aku endur aku ke diatu meh endur aku becerita jauh ari studio aku tu uhh nya siti nyadi ke penanggul aku enda ulih datai merindang kita au. Nyadi pia mega dua hari tu aku nyau ngabas utai ke ka digaga aku nya. Laban ngemai orang ke ka gawa dia ngechik nya dulu. Aaa nya iya kebuah aku tu enda datai dua hari tu. Aaa nyadi arap kita udah nemu au nya penanggul utai ke enda tau enda dikereja aku. Nyadi ngambika kitai terus beperindang ngena cherita ke endang disediaka ba channel tu. Nyadi aku terus ka nampung ke kita cherita chat ba tusun ke 22. Nya enda berasai ah depupuk beketu belama. Nyadi tusun ke 21 peninga cherita tu dileka ka aku naka Bala sida Achat laban ke endang bisi bejanji enggau orang ke rumah Munsang suba. Kenu ko maya sida ke begawai. Nyadi sekali tu amat bala sida Achat tu amat bisi datai ke engkari laban utai ke disebut maya gawai suba endang deka amat sida ukai tak jaku betundi aja. Ari nya kenu ko cherita. Mansang meh sida iya bebai ke perengka kena ngayau laban ke endang sigi amat ka ngayau. Mayuh ga Bala sida ke bisi enggau kenu ko laban nya meh. Pama iya achat nurun. Enti achat tu mesau ku orang deh. Jarang orang enggai kenu ko. Tegal achat tu suba tau tau dikarap. Au nya kebuah jarang enda orang nyebut enggai. Au siti aja mutai ke timpang enda ba achat tu. Nama gaga jari tudah tak. Enggai enda chelum. Nyadi mansang sida ai datai ba rumah munsang deng kari din sida lalu niki kenu ku cherita berandau semalam-malam nya nganti hari ke nurun. Nyadi sida datai dia ukai tak sehari tu datai pegila nurun ukai baka nya sida tu laban tu hari jauh endang ngejung orang ke ba rumah munsang ba Engkari dia kenu ko nya. Nyadi udah datai ba Engkari dia baka nya ga sida ke dia lalu bebebaik bepadah ke orang iya ke semak dia enda madah ke orang jauh iya ke semak dia aja sapa ka enggau kenu ko. Nyadi sida iya lalu betugung ba ruai sida. Tuai rumah munsang. Nyadi maya nya utai ke nyadi ba tuai rumah munsang. Tuai rumah munsang tu nemu ngelala bala ke nebai achat. Laban iya ke bisi enggau begawai din suba. Kati ku enda deh anak iya ga bisi ditaban ku orang kin suba. Nya jadi enggau orang din. Kenu ko. Nyadi orang bukai meda bala sida achat ke datai kia. Laban dulu suba kala sida datai kia betemu magang bala sida ke kala enggau datai ngagai rumah Musang ba Engkari dia suba. Udah enggau ngayau dulu re tu. Nyadi siko orang ke dipeda sida bangat ta enda entu ka jauh endar ari achat. Dia achat duduk dia mih. Ngimbai achat. Tang mesiko nya enda kala dipeda sida iya. Kenu ko. Nyadi puan enda sida berati. Kada enda. Manuk sabung achat. Siko tu pia diko sida iya. Nyadi sida nanya, Eh, Igat. Bisi orang ke tuai ngigat ke iya. Bisi ga orang ke ngunggal ke iya. Laban nyau enda ga umur. Malang tu tadi. Ka penda nanya beketo. Laban dulu suba kami ke bisi ngayau begulai enggau Achan. Nadai meda dek igat. Tak tu baru meda dek. Tang meh perangai pendiau ulah dipeda endang mereti amat. Tak enggai jauh raja berani. Nyadi aku enggai enda nemu meda utai ke begitu nyamai kitai udah nemu. Pia deh ko bala sida ke dia. Sapa nuan tu deh igat nama manuk sabung Achat. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita bedau nyaut tudah malang tadi. Achat lalu nyaut. Ih ipar aku nya deh. Pia deh ko Achat. Au pia patut nya tak enggai jauh deh ipar deh kumbai tak manuk sabung deh. Meda suba tak nadai enggau pia deh ko. Sida iya bejako enggau achat dia. Ih maya kitai ke ngayau tu suba bini empai entu lama udah mati. Pia deh ko achat nya iya agi beraie ke nya enda enggau nyadi meda. Iya tak bisi ati ngagai menyadi aku. Tak sabung kami sekali. Asuh jadi sekali. Manah ga perangai iya da peda pengawa ke dikereja nya meh. Ngasuh seduai jadi nyadi sekali tu. Laban angka keterubah iya enggau ngayau tunga ke tu nyadi ba menua kami din suba sebedau bini mati kala ga iya tu ngayau bisi dengah iya tu udah deh. Tang sekali tu ngemai iya kitu awak ke meda menua munsuh tunga kitu pia deka chat bejako enggau bala sida dia. Oh manah meh nya antik pinya dua machat pia deka sida iya ngambi ke bisi ketawing bala kitai da pelaba ke pia deka orang ke sebelah tisi. Kenu ko enda sida nyebut tu ngagai chat sigi kering nya enti enda kering enda patut achat ka ngasuh nya. Jadi enggau menyadi iya. Kitai meda achat nya. Ti orang sengapa nundi menyadi iya sigi tembu laban nya. Nya sida iya nyabung jadi. Tentu nya orang ke baka achat tu. Pia deh ko sangka sida iya. Kenu ko cherita nya. Nyadi malam nya sida ke bemalam udah berapa malam orang bukai udah ka magang enggau nyudah nyendia kediri dia. Pegila meh nurun pia deh ko jako sida iya. Endang baka ke ngelama tu nama utai ke bisi endang dipebagi ke ba dulang sida dia ngambi ke bela ampit. Kenu ko nya nyadi maya nya au kengka utai ke bisi orang ba rumah nya meh dibagi magang gaga orang rumah nya laban ke bendar iya munsuh ke ka digiga. Sida achat tu endang sigi munsuh orang rumah Munsang tu. Munsuh kitai Iban ke. Sepiak engkari kia. Nya ke ka degiga sida tu. Nyadi Achat tu kebuah ke keran amat ka enggau ngayau kia. Nyau pedih ati ngagai Sengiang suba. Enti kita ingat Sengiang ke nipu iya au madah kediri badu bebunuh deh tang maya endang sigi ka. Munuh Sengiang laban ensepik utai enda alah nyu ngena jalai bukai tang enda malah laban Achat endang sigi amat tegal sereta kering agi ga bisi kira orang Panggau meh ke nulung iya nya Apai Migul kenu ko nya uhh nya kebuah Achat nya enda ulih laban Sengiang suba nyadi udah Sengiang mati enti kita ingat. Niki ke rumah Achan laban meda bala da rumah agi bisi suba. Tang meh lebuh iya ke niki orang ke tinggal da rumah nadai siko nyadi tunu iya rumah. Nya iya nemu utai ke disebut Sengiang ngena jaku sida iya empu sigi ngasuh bala sida nya rari. Nya utai ke kingat ka Achan tu amat kebuah iya ka. Mansang kiak baru nya. Nya nama deh. Hari siti dani pagi sida lalu betanya ke mimpi, betanya ke pangan diri. Nyadi madah diri manah magang mimpi nadai utai nanggul rurus tinduk malam tu tadi. Pia deh ku sida iya. Nyadi enti baka nya nurun meh kitai. Pia deh ku Achat. Sekali tu. Enda iya ngandal ke tuai rumah Musang ngiga jalai laban iya udah nemu jalai kia. Kenu ko nya. Nyadi alu iya medulo. Ngumba ndal ga udah iya alu tangkan ke ipal iya Malang. Amat tanggai jauh Malang tu. Nyadi bala sida jumput sentu minggang bala achuk. Kenu ko cherita anak buj anak tuai rumah. Jenging deh. Ngau meh nya. Enggau dia. Nya. Nyadi suba kana nya begulai enggau achat achuk nya. Tang diatu ukai enggai laban nyu alah ari pal achat nya empu. Enggai enda betanggan enggau achat deh. Nyadi nurun meh sida iya. Laban pejalai tu endang sigi temu kini tunga tuju tekasak sida amat bejalai runtu sida iya. Kenu ko nadai entu bangat lama sida iya bejalai kira bisi setarang endur sida meleka ari rumah munsang nya sida lalu datai ba. Menua munsuh aku udah dalah sida suba. Kenu ko menua Singiang au rumah sida Sengiang suba. Datai dia sida iya. Nyadi Achat lalu madah ngagai ipal iya Malang uhh tu meh rumah munsuh iya ka nipu aku suba. Pala ke ambi redak debai aku pulai tu iya tu bekau endur sida berumah suba udah tunu aku magang. Pia deh ko Achat. Nyadi kitai tu agi bejalai kin agi enda nemu ni penyauh iya. Dia endur rumah ke temu kitai keterubah iya dia meh dalah kitai. Enti agi ka nya baru kitai ngiga ke kin agi. Pia deh ko Achat bejaku enggau bala sida dia. Pama bai Achat tu enti pia nyuka merawai ke rumah. Pia deh ko sida iya. Kenu ko Achat sigi amat ati pedih amat nya ditipu Sengiang nya suba nya. Nyadi nama deh terpajak sida bejalai. Kenu ko kira menua hari udah ninggal ke endur rumah sida Sengiang ke udah tunu Achat suba dia meh sida lalu tetemu ke rumah orang. Nyadi sida tetemu ke rumah lalu bemalam ba enda entu jauh meh ari nya kira umas iya endur sida iya ngabas rumah Sengiang nya malam agi. Achat lumai sida ngetu dia. Kenu ko nya nyadi ngetu meh sida endang baka ke ngelama tu besedia ke nama utai ke patut disedia begiga ke utai ke nama utai ke patut dempa kenu ko cherita uhh laban enda tau enda makai kenyang dulu deh sebedau ngalah ke rumah. Nyadi enti deh enda kenyang ju pantap nya enda dapat deh legi. Nya kebuah mesti ka chukup utai kena ngisi perut. Nyo nama deh sida ke bepakai dia langkau pemansuh meh nya. Iya udah baka nya tau dikumbai langkau pemansuh udah semak. Nyadi nganti hari ke malam achat lalu ngemai jumput sentu enggau binggang bai iya ngabas pengerapit rumah munsuh. Enda iya ngemai tuai rumah munsang sekali tu tuai rumah damu enda enda debai kenu ko tuai rumah giling enda debai uhh nyadi. Orang bala bakih iya meh nya sida jumput sentu minggang nya. Nya ke debai iya. Nyadi meda iya ngemai tiga iko nya tadi dia meh tudah malang enggai enda enggau kenu ko nya enggai enda enggau aku enggau dek adik. Pia deh ko Malang bejako enggau Achak. Ai enti ka enggau, enggau ga nadai nya tagang. Pia deh ko Achat ngambi sama bela meda ga bekeni gaya rumah munsuh ngambi kitai sama bela berunding keni chara kitai niki tauka ngalah ke rumah enti bela meda legi. Tang kalu mayuh enda enggai nyadi enggai kitai dipeda orang sebedau maya ke ngalah ka. Pia deka achat nyadi kitai lima tu kira tau meh nya. Pia deka achat nyadi sida iya lalu mupuk bejalai. Baka nya ga maya sida ke bejalai pama achat ningkang endang lalu ditangkan ke malang. Enda nemu malang tu takut enda nemu iya nya. Sigi enggai jauh achat diri enda nemu tang mia endang sigi semampai ngemal achat belama-lama. Kenu ko nyo. Nyo nama deh ngabas pengerapit rumah munsuh sida iya tadi. Nyadi kenu ko cherita sida iya ke ngabas pengerapit rumah munsuh nya tadi. Laban mal ga pama nyu tubuh ngemayuh nya ukai tak semina ka meda kuta aja. Nyadi nyu bebagi sida iya kenu ko. Nyadi maya nya tak bepechah malang enggau achat enda kala dua iko nya pechah. Nyadi tu nyu pechah. Kenu ko jumput enggau achat meresa ari belakang. Nyadi sentu mingang kenu ko lalu begulai sida malang ari belakang nyin sida achat enggau jumput au achat enggau jumput. Ari mua tubuh dua aja. Malang, Sentu enggau Minggang meresa ari belakang jalai ngangka ke bisi jalai bukai niki meh kena ngalah ke rumah musuh. Nya sida enggai enda bebagi nyadi dua iko nya kenu ko cherita iya ke ari mua tak berati ke orang ke bisi. Nyaga kuta dia. Tak amat bisi orang ke jaga kuta da peda. Nyadi udah nya seduai lalu nyurut kediri enda ngachau orang ke jaga kuta. Nganti penatai sida tiga nya ke ari belakang bisi enda jalai niki ngah belakang da jaga orang enda jalai belakang nya pia deh ko. Nya nyetiga sida iya ari belakang. Nyadi sekali maya ke sida tiga ke ngabas kuta ngah belakang nyin kenu ko tak baru nyenguk tudah jenging nadai disadang laban. Selama tu pintu kuta ke ba mua nyin ke jaga rendal. Nyadi sekali tu ari belakang meda tak baka ke nyamai jalai nyenguk tudah malang ngagai mua kuta ka benung malang nyenguk. Kenu ko cherita, bisi orang jaga pintu belakang tentum orang enggau sangkuh tudah malang tembu malang tadi. Nyadi orang ke ngentum sangkuh nya ngagai malang kaban Malang ke dua iko nya sentu enggau Binggang lalu ngerari kediri madah ke Malang udah mati dentung enggau sangkuh. Pia deh ko seduai iya nyadi belanda ngagai sida chat ke demua tadi kenu ko enda ga seduai nulung Malang ke udah kena nya. Angka mayuh kini peda enda nemu kitai. Nyadi nama deh tak belanda ngagai achat madah ke malang eh madah ke malang meh ipal achat nya udah mati laban munsuh. Nyadi kenu ko cherita pedih ati achat nya tadi laban ipal ke nya udah dibunuh munsuh. Enti dua iko enda rari tadi angka baik agi iya ke enggau nya. Tang iya ke enggau nya rari nyadi pala malang udah dipumpung munsuh kenu ko nya pumpung munsuh tadi. Munsuh udah mumpung nya lalu naban kepala nya rari munsuh nya tadi nya enda enda ngetan ba rumah nya. Nyadi pia mega iya ke naban ke nya rari enggau panjung madah ke munsuh ka ngalah ke rumah. Kenu ko. Nyadi nya begau sida serumah dia orang ke jaga ba mua kuta pe nya begau. Begau ketegal munsuh ke tiga iko da belakang tadi siko udah dengah sida iya. Nyadi pala nya lalu dibai taban ke rari enda ngetan ke rumah nya. Bala munsuh iya ke ka nalah sida chat tu nadai ngetan ke rumah. Udah iya mumpung pala malang iya pengerari kediri naban ke pala nya. Kenu ko nyadi sida serumah ke begau dia enda menemu iya nya ke rari ku laban iya ke mayung kumbai mayung lalu enggau belaban dia. Sida serumah lalu pansut magang lalu berengkah meh sida belaban enggau bala sida chat laban bala sida chat tu. Agi nganti ba semak mua kuta. Kenu ko tepansut sida lalu belaban dia nya lalu betachak empai maya maya utai tak baru ngabas kuta munsuh angka silap malang tu. Kena ga nyu iya kena enggai enda ngumba enggai enda ipal tudah chat kena nya. Nyadi nama deh sida chat alu belaban dia enggau panjung-panjung sida chat deh nya. Ninga achat tak bisi manjung dia meh bala sida ke nganti ba langkau pemasuh. Salah tu! Pia deh ku sida iya. Udah berengkah bala sida chat dia tenda bebebah ku jaku ngabas kuta munsuh aja. Nyau Ngalah ke rumah sida lima tadi. Pia deko bala sida ke nganti ba langkau pemansuh. Ngai kitai enda ampit iya pama laba acha. Ti kitai enda mansang ditu enda ampit laba nya. Pia ku sida iya. Sida perlu mansang kin. Kenu ko nyadi benung sida mansang kin nya meh sida meda hari agi tumu amat. Nyau benung betabo. Sida ai dia tang taja baka nya malam ga hari petang hari nya. Nya nyadi da peda mu orang keti nyuka stop aja sebelah nya. Kenu ko nyadi ngachat tu amat ta dikusai kiamat kengka tiang-tiang kuta iya ke kena parang achat. Kenu ko cherita tu ditu, terumpang magang laban achat. Nyadi pia mega orang ke terubah ngenatai kediri ngagai achat tang nadai mesa debiau ke achat. Kadang-kadang enti dua begembar seretai ngenatai kediri pamai besatup enggau achat dua nya meh putus. Enti orang nya nyilat ngena terabai putus enggau te terabai laban achat achat tu. Kenu ko amat tegal achat tu suba. Angka tu Nyau pedih ati laban ipar aku udah nadai kini nya. Nadai ipar laban orang tadi. Peda makin lama makin mimit munsuh ke ngelaban sida ba tanah dia tadi. Kenu ko nya makin lama makin mimit makin lama makin mimit. Nyampai entu tengah malam ah orang ke ba rumah nya. Peda nya udah nadai entu mayuh munsuh ke agi bisi. Nyadi meda nya baka nya alu tinggal kachat. Niki ke rumah nyadi bala ke bukai nya ke besatup enggau munsuh ke agi tinggal dua tiga iko. Achat lalu niki ke rumah. Kenu ko cherita, tak datai meh derumah tumpu pintu siti peda nadai orang tumpu pintu siti peda nadai orang. Nya. Nyadi nyau nadai utai laban Achat tu ngandal ke agi bisi derumah tadi. Tang meh orang ke derumah nyau udah nadai magang-magang ga. Nyadi tusah amat ga ati Achat endang jamah baka suba tu. Kenu ko lalu ditunu. Rumah nya tak nadai begalau-galau. Pedih ati deh Achat tu laban ipal iya udah nadai. Nyo nama deh maya nya kenu ko cherita nganti ari ketawa sida iya laban munsuh ba rumah tu nya udah mih. Dalah ke sida iya. Nganti ari ketawas laban iya ka ngiga. Bangkai pal iya nya tadi deh, bangkai malang. Kenu ko nyadi ari tawas nyamai ngiga pia ko malang nya tadi mati ba belakang rumah din. Nyadi kenu ko cherita iya meh tawas ari tadi dia meh sida iya. Lalu bejalai ke belakang rumah kin. Datai ba belakang rumah nya meh Achat tepeda ke bangkai ipal iya endang nadai pala agi bukang aja. Nasib enda empa api rumah nya tunu laban iya ke mati entum rengos angkuh tadi angkai bisi rari mutus ke seput tauka rari jauh ari mua kuta deh. Nya iya enda nempa api kenu ko. Nyadi nadai runding bukai meh tudah Achat nya tadi. Nyadi maya nya laban ari ketawas lalu bai iya tumbak ke bala sida dia bangkai ipal iya tadi deh bangkai malang kenu ko cherita nya. Nyadi udah numbak ke nya Achat lalu berati ka utai semak nya belakang nya. Nyau kepuas Achat berati nya baru Achat tu bisi meda teritik darah rari ngah belakang rumah nya. Kenu ko cherita apu pia deh ko. Acap, tentu tu orang ke munuh ipal aku rari nengah tu jalai pia deh ko Achat tadi. Nyadi kenu ko cherita ringat amat Achat enda puas ati. Nyadi udah meh tembu semua utai iya lalu bejaku enggau bala sida ke enggau ngayau tadi. Nyadi ngambika kita nyamai ninga. Pia deh ku Achat, sapa kita ke udah puas ati, udah chukup asai ulih pala ka nebai kita, au ngumpul kediri pala tau pulai kita. Nyadi aku tu enda puas ati. Nyadi sapa kita ke ka enggau aku agi ngiga orang ke naban ke pala ipal aku tu. Nitih ke aku, aku tu mesti ka ngemai pala ipal ku nya pulai. Nya baru aku puas ati. Pia deh ko Achat tadi. Nyadi nyu bebengap orang dia laban iya madah ke ipal iya mati. Nya meh orang ke enggau ngabas kuta tadi. Becherita madah sida iya, nya baru sida iya pechaya ipar Achat iya ke nama Malang udah mati. Kenu ko nya nyadi meda ba kenya. Ka magang sida iya enggau mansang ngagai ngiga munsuh iya ke udah munuh ipar nya. Ukai nya aja ke digiga. Enti rumah orang bukai temu lagi, rumah orang nya meh. Daleh ke sida iya. Tang ke bendar iya enti pala nya udah diambi iya puas mati iya. Enggai nyadi ninggalka pala ipar taban ke munsuh. Munsuh nya kira baka enda berani deh. Udah bedengah ipar iya lalu rari naban ke nya. Reti iya ukai orang ke berani meh nya, ukai orang ngetan ke rumah deh. Ka bedengah siko aja. Nyadi nya Achat keran ka ngiga nya. Kenu ko nya, nyadi nama deh laban Achat ke udah madah diri ka ngiga nya kin, dia meh sida ke bukai bah tinggal ke meto kapa bebai kepala tu deh. Nadai utai ke nyadi ke tu ditu. Kitai endang sigi udah betulung besaup. Pia deh ku sida iya, dik kitai ga meda penyauh. Bala sida achat ari menua nyin ka enggau kitai belaban enggau munsuh menua kitai tu nulung kitai. Enda patut kitai enggai nulung iya ngiga orang ke munuh ipal iya nya. Pia deka sida dia. Ooh nadai sebut jaku enggai ka ni pemayuh munsuh tembu ke meh laban kitai meh. Pia deka sida iya kenu ko cherita laban achat tu manah enggau kitai. Nyadi enda patut kitai enda nulung, enda patut kitai enggai ngelak ke aja kin. Pia ku sida iya. Nyadi kin mega kitai tu kapa gila pala nya dia. Pia ku din legi bisi pala ulih kitai. Pia ku sida iya. Nyadi tinggal ke rumah ke udah angus dia sida iya lalu entudi achat. Achat nyidi bekau darah. Ipal iya ke beteritik aja betaban ke munsuh tadi. Empai temu sapa bagi munsuh ke naban nya. Nyadi rumah nya pun enda temu sida iya rumah sapa nya. Nyadi peninga au cherita chat ba tusun ke 22 tinggal ka aku ditu nyunda berasai tak agi ka enda Nusi iya tang mah nya udah datai ba setengah jam kati ko enggau meh au. Nyadi tusun ke 23 dinga kitai baru au ni maya aku ke bisi ngenatai kediri sigi tampung aku anang irau. Nyadi taja pia ngarap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih peninga.